1996 сыллаахха бастакы президент Михаил Николаев олунньу 13 күнүгэр саха тылын уонна сурук-бичик күнүн биллэриэҕиттэн тыл сайдыытыгар республика салалтата улахан болҕомтотун уурар. Биир суолталаах үлэнэн түүр тылын дириҥэтэн үөрэтиигэ, быһаарыыга Турция судаарыстыбатын кытта ситимнэһии буолар. Сиһилии Павел Никифоров кэпсиир. Бу дуоскаҕа ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн «Сахам тылын таптыыбын» диэн кыычыгыраччы суруйа турар киһи Турция дойдутун олохтооҕо Үмит Шахин. Кини 2014 сылтан саҕалаан Турция тэбэр сүрэҕэр Анкара куоракка баар университетка тыл, история уонна география факультетыгар билиҥҥи түүрдэр тылларын уонна литератураларын үөрэтэр кафедраҕа научнай үлэһит быһыытынан киирбитэ. Эдэр киһи онно хотугулуу түүрдэр тылларын чинчийэр салааҕа аспирант буолбута. Ол кэмтэн түүр төрүттээх саха тылын үөрэтиинэн дьарыктаммыта. Төһө да сахалар аҕыйах ахсаннаах омук буоллар, тыллара, культуралара, итэҕэллэрэ, күннээҕи олохторо олуһун диэн күүстээх буолан, тылларын күн бүгүҥҥэ диэри сүтэрбэккэ, симэлиппэккэ илдьэ кэлбиттэр. Мин бастаан буоллахпына Турция библиотекаларыгар баар саха тылын үөрэтэр урукку былыргы учебниктар, көмө кинигэлэр, салайааччым салайарынан саха тылын үөрэтэ сатаабытым. 2017 сыллаахха гранны сууйан бараммын диссертациябар тухалаах чинчийэрбэр көмө буолар Истипээни кыайан бараммын Саха сиригэр кэлбитим 6 ый олорон. Дьокуускайга Үмит Шахин федеральнай үнүбүрсүтүөткэ хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр үнстүтүүткэ үөрэммитэ. Кини манна саха дьонун кытта алтыһан, кэпсэтэн, сахалыы саҥарарын, суруйарын лаппа сайыннарбыта. Үмит Шахид 2017 сыллаахтан Дьокуускайга кэлэн олорон үөрэммитэ түмүгэ кэскиллээх буолла. Кини бу олунньу ый төрдүс күнүгэр Турцияҕа олорон эрэ наука доктора буолар чиэскэ тигистэ. Ол эбэтэр 1812 сыллаахтан саҕалаан нууччалыыттан сахалыы тылбаастаммыт таҥара үөрэхтээхтэрин кинигэтин дьэ тылбаастаан, сахалыы да тылбаастаан, турциялыы да, турактыы да тылбаастаан итинник үрдүк аакка тигистэ. Манна киниэхэ учууталынан Людмила Ефимова буолбута. Оҕолор дорооболоруҥ, бүгүн биһи дьарыкпытын хаҕалыыбыт. Үнүбүрсүтүөткэ култуура хаапыдыратын сэбиэдиссэйэ тыл үөрэҕин дуоктара, бэрэпиэссэр Людмила Степановна пандемия буолан устудьуоннарын тэйиччиттэн олорон үөрэтэр. Маннык ньыманан Турцияны кытта холбоһон Үммүт Шахин диссертациятын эмиэ көрбүтэ-истибитэ. Бастакы источнигын быһыытынан кинини 1912 сыллаахха тахсыбыт кинигэни туһанна уонна оттон оччотооҕу кэмҥэ транскрипция диэн суох буолла дии оттон Николай Бетлин транскрипцията оҥоһулла илик ону кини барытын ырытан барытын чөкө-чөкө уурталаан дириҥник суруйан 1800 страницалаах үлэни суруйан таһаарбыт. Ол түмүгэр Турцияҕа учуонайдар, экспертэр Уммит Шахины уопсайынан тюркология наукатыгар улахан кылаатын киллэрдэ диэн сыаналаабыттар. Кини билигин Турцияҕа Эгейскэй муора таһыгар Муула куоракка дьиэтигэр баар, уоппускатыгар сылдьар. Саха сирин олуһун ахтар, Туймаада ыһыаҕын көрө кэлиэн баҕарар. Павел Никифоров, Семен Семенов, Вейсел Көхберг, Мехмет Шахин, Саха сирэ, Турция.